Kardom donmarli atum. Lasi nelihin pen penong veli thot sitame apor chelong pensi neli kadokave Facebook kelang akorte ingjir atum pen lapen YouTube kelang akorte ingjir atum aphan an aradet aphan sitame kadokave aphan sitame suri suri kardom pajir ponlo, kardom. Lapen labangso neli YouTube channel along sitame kadokave sitame humri damdelang atum pulote neli YouTube amen lake neli men pen amatlo Soren Bey K8, la nanglitum humri dam pen nang subscribe dun iktha. Lapen Facebook page, neli Facebook page along sitame nanglitum humri relang pulote humri ra nanglitum like lapen comment lapen nang share pi iktha. Jongsi nanglitum ning samjin do pulo tangte lahenlo. Si pini nelihin pen kepaklang ponji lapen kepachini ponji pen kadokave radet aphan kethan ponji alamthe abangke arsikjit asonsi nangmanji. Si arsikjit adim abangke lapu henlo, kadokave aphan sitame athepi alamthe abangke lalo. Sodakdak abirta non het tumi nongve arni kangsam apor Diphu hithi along labangso ilitum dak Karbi Anglong mate rongsopi haladak Diphu along lang-ok kejor akeche kebe aso ilitum Karbi akhei aphan KSA along klem abangphu aphan nopak pen thu ak ak den amek padokok avi aphik palisen an. Lasi laso alamthe aputhak apotsi nelihin pen kadokave aphan sitame than pachini pon ingtunglo. Lasi pini abangke ilitum political alamthe van nangnelo. Political alamthe van nangnelo pu adim abangke lalo. Athema non ansi ba non an sita ilitum jongsi political ale pathe bomlang pulo tangte ilitum khei virkokpo. Isi abangke lalo. Khei kevirji angring nangle roklo pen ilitum akhei kesungji ang ang nangle tanglo. Lasi lahenlo donmarli atum, neli kedamtang video pen sitame penang an pachini ponlo kadokave aphan sitame. Lasi nelihin pen puthot pini kechiningriji radet aphan pusitame lahenlo, ilitum eklei isivet ilitum kedo nangji apor nangkelelo. Aklei isi abe isi dorapet isimvet kedo nangji apor nangle tanglo. Dhorom chipu nanglelo. Ajat le punon, dhorom ke dhorom lo to. Bonsitame ilitum Karbi tangte Karbi rira laso ateng ilitum chedon sinang. Nangli BJP chipu nangnelo, nangli APHLC chipu nangnelo, nangli Congress, nangli CPIML, nangli ke lapuson halapu halapu lahai chejong pon nangnelo. Sitame political issue abangke ilitum deng aling deng nang apor ahut ke, nangli Congress ta haipo, neli APHLC ta haipo, nangli BJP ta haipo, nangli ASDC ta haipo, nangli akaprek a political party ta haipo. Bonsitame kesung apor ahut ilitum cherapvek nangji Karbi akhei ke. Haladak jongsi tirok pulo tangte, majok ta kali Karbi akhei pulo tangte ilitum chinghon nangji, chelang nangpo. Lasi lahenlo donmarli atum, nelihin pen kipu damji abangke non kikhibom kedobom council abitung atum aphan, asorkar aphan neli sorsar damdelo, bonsitame alanglitum sitame Karbi mate Autonomous Council along kedo atum an sitame aron ateng pen pini arni an klem ponpelang pulo tangte ilitum Karbi akhei do-an chingrumpet pen labangso a council kikhibom atum aphan aron ateng pen paklem padamlo veklo nang, labang ilitum chingri sinang. Ilitum chingri vek nangji aron ateng pen kepaklem kepadamji aphan. Sixth Schedule ajakong aron ateng pen, constitution aron ateng pen, law aron ateng pen papaklemji aphan ilitum Karbi akhei do-an chingrum sinang. Neli kipu dam abangke lahenlo. Lasi athepi alamthe abangke lalo, kedamtang a council kedo kechari atum, kedamtang apor council kangni tang atum, kechari tang atum sitame kechokchelo, pini arni an sitame chokchedetlo, lake ilitum rat chedonsi keme. BJP asorkar aphan kesorsar dampo aphan kali, non kedobom council abitung kekhibom non anghoi kedobom atum sitame keklemdam parsik nangji. Si alanglitum aphan ilitum chotoi lonang pu aphan. Si ilitum arat aso atum jongsi ilitum jongsi pangve krang, ilitum jongsi eklei si dode pulo tangte, hala council anghoi along kangnitang aman apeng kedo atum ta klempon nangji akam ta klemklelo. Ilitum jongsi a-pressure pidunde pulo tangte. Arat aso atum jongsi ilitum si eklei ave dode pulote, hala anghoi kangni, council along kangni atum abangke alanglitum ke akam cheklemklelo. Si akam cheklemklelo pu chinilor pen abangke ilitum ke pratjam nangnelo. Chingrumpet nang, kemesen abidi atovar ilitum vanglonang, alanglitum aphan chotoi lonang, council along kethe keding atum aphan alanglitum paklem lonang. Lasi keklemvek nangji asai kopisi ilitum chotoi nangma abangke lalo. Prapjin pen Karbi Anglong arlo ilitum Sixth Schedule area along keche kebe atum aphan, non-tribal atum aphan longle apatta amen pen ingthanvek nangpo. La ilitum pressure pinang. Political amen ilitum che-en nangnelo to. Ajat le punon. Sitame labang non kekhibom a-council kecharibom atum aphan ilitum chotoi lonang, pressure pinang chingrumpet pen. BJP asorkar me heno labang ilitum pudam nangnelo. Tame ilitum a-council ke dak ilitum chopu un. Pini arni an keche kebe aso atum aphan ilitum dimklong kepek ajoine ilitum aphan ereng ahu avi aphik nangkepabu. Alam abangke lalo. Sangprot kirik avo emek nangkangthok lahenlo. Lasi ajat le punon pusitame labang ilitum chingrumvek nangji, Karbi akhei do-an sitame ilitum chingrum nangpo. Joy Guru pupelo, aron kimi pupelo, dhorom Christian chipu nangnelo, Honghari aron ban chipu nangnelo. Karbi tangte Karbi rirai ilitum, labang ilitum chingrum sinang lapen pressure pinang. Angton pen longle apatta keche kebe aso atum aphan, non-tribal atum aphan amen list papangthanji aphan ilitum pressure pivek nang. Lapen Karbi Anglong arlo ilitum Sixth Schedule area along business mate bepar beha aron atang non-tribal atum ladak allowed pipedet nangji. Trading license aron pen pipedet nangji. Alanglitum dak nanglong unde, non kelongtang an trading license angton pen labangso non-tribal atum aphan ingthanlap nangpo. Lapen komatmat atumsi non abangke, komatmat atumsi non abangke list pen non-tribal mate keche kebe atum aphan list pen ahem kepado, list pen longle kachepek, lahai anta ilitum akhei ington melo don marli atum. Ingtonvek nangpo. List pen malomso aphan kepado, list pen aningkan pen tangka kacho-en, alomso aphan lo kachetok pen adim aklong kachepek, lahai asai angkung abang ilitum ington melo. Lahai ilitum adim aklong ap kepek pensi ilitum aphan nanghai undetlo, aphai nangbatbomlo. Lalo don marli atum. Lapen prapjin pen council kechari atum aphan ilitum kachiningri nangji abangke lalo, je voter list akimi paselam thusi la do-an keche kebe atum aphan, non-tribal atum aphan voter list pen amen pangthanlap nangpo. La-anlo pulo tangte alanglitum aphan ilitum chesong teng-ai nangne, jakong thurham teng-ai nangne. Lalo pulote alanglitum methang amatsi bepar beha choklem chodam amo angton pen avarsai jongsi pipedet pulo tangte alangtum methang amatsi dak ilitum along pen kat nangpo. Alam abangke lalo. Amethang amatsi katpo. Lasi neli ahin pen kadokave aphan kachiningri kangtung abangke don marli atum, ilitum rat kadokave do-an thurpak pulo tangte ilitum ke-un-edetji akam amatsi ave, ilitum rat chingrumpet nangji. Alamthe abangke lahenlo. Lasi council atum aphan chonghong dinglok abangke ilitum ajat asai ta dengpon un-e. Council atum aphan kapinrem pu aphan kali, kelangselet aphan kali. Ilitum jongsi arat aso atum jongsi pressure pidunde pulo tangte alanglitum abangke keklempon pangvekrang tahai. pangve krangkredet nangji pulo alanglitum sitame. Bonsitame alanglitum aphan ilitum chinilo pangve krangtanglo pu pen ke ilitum chingrumsi ilitum si kachotoi thu nangpo non abang ke. Chotoi nangkokpo. Lasi neli ahin pen rat aphan kachiningriji abang ke lahenlo. Ilitum ington melo. Non tribal atum aphan ilitum longle bondok kachopi, longle adihi kachopi, lapen bepar beha alomso aphan ahem kachopek, lease pen longle kepek, lapen kaprek kaprek alom-o pen tangka pen alom-o aphan aningkan pen chopalar, lapuson abang asai ington melo. Thik son athak lasi non abang ke langnon arji dingklui pen ilitum kaprotest, ilitum akemang PGR VGR along ta eviction vek nangji pu pen pini arni an eviction un-e. Along along pen ilitum along Bihari atum, Bengali atum, lapen Miya atum, Muslim atum, ilitum Karbi Anglong along nangkedo keche kebe aso atum pini arni an sitame council pen aron re pensi nangkedo chinilor. Ilitum Karbi Anglong arlo ladak ke tribal area pu chinilor pen labangso council pen pini arni an keplung pon angthek ave, ketharle pon angthek ave, pini arni an lapuson nangkeman ke ilitum ning chi-oi vek nangji. Non ephrang kevangjilang lake ilitum kesung thepikji. Aphong aphong, apatai apatai. Ilitum labangso Karbi akhei ilitum kesung kephon nang. Ivi iphik ilitum kechepabun nang, lake ilitum chetherak meme, chijinso ta meme. Khangjang don marli atum. Neli ahin pen kipudam abang ke lahenlo. Lasi ajat noi ilitum abang ke, non abang ke khei isi chingrum vet sinang. All tribal unity ta aphi donang sitame Karbi akhei aphrangsi chingrum titik lang. Kachingrum ning isivet, aklei isivet, labang ilitum rat aphan patheklong nanglang. Keche kebe aso atum aphan ilitum patheklong nanglang. Ilitum chingrum vek nanglang aphrangsi. Lasi pudam-etlo pulo tangte along kaprek aphan ili chongdamde. Non Diphu ilitum haladak ke arongsopi Karbi Anglong along pen ke headquarter. Haladak kelangdam pulo tangte keche kebe aso atum aphan bepar behan ta paklem longledet nangji. Angtan pen kevang atum anta longledet nangji keche kebe atum non tribal pu atum ke kadokave hithi kulat anta ingpudun un-edet nangji apotlo hadak abang. Ta pini arni an lason nangkeman ike ilitum chetherak memelo. Arvi le langnon, ar-e le langnon, nohok le damnon, nohok le donon, Diphu havar along amat abang ke keche kebe aso atumsi bepar beha nangklemdet khangjang. La chot ta kali, arni kangsam penang an aporlo pulo tangte labangso angmum keding mumchai atum a-arnam nangkechardom, chelang nopik, charju nopik, pini arni an sitame labangso abang koson pensi alanglitum pini arni an lapuson nangkedokoklo ma. Labang ta ilitum, alanglitum aphan sitame ilitum ingsai ponvek nangji, bonsitame jakong thurham abang ke chokche. Labangso a-Miya, labangso Muslim atum aphan sitame ilitum alon aron pen, law aron pen, administrative aron pen ilitum dam pensi ingsai pon pamesi alanglitum aphan sitame tharle nangji. Lasi langdam pulote ilitum tribal area Sixth Schedule ajakong ilitum chi-use lo pulote ilitum ke-un-edetji aron masi ave, ilitum unvekji lapen chingrumsi chingrumpet nangji, aklei isivet, abe isivet nang. Inut ehor, inut ekrong pu abang ke ilitum un-e lake. Hala aron along jongsi ketok do puvoiphit sitame inut ekrong pulote ilitum along un-e. Lalo don marli atum. Lasi kadokave aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Facebook achatai along pen sita, YouTube achatai pen sitame, kadokave aphan sitame neli ahin pen choningrilo, arju-iktha, jongsi labangso alam abang jumesen pulo tangte un-an pen nang share pi-iktha, kachinghon ilitum pedo sinang. Pen chinghon lonang, chelang lonang, Karbi akhei chinghon lonang, chelang lonang, chingthur lonang, pen thurpet lonang, arjappet lonang, arjap rappet lonang. kadokave aphanta lasi nelihin pen choningrilo. Jongsi nelihin pen labangso alamthe along kechokche kelele pine sonbak dokok pote ahok diya nangpiknon, neli la-anvetlo. Diya suri diya pharo ta nangpiknon. Bonsitame nelihin pen kematha dam abangke lake kechokche thangnat ta ave ma pusi neli chethek damlong. Tangte lahenlo donmarli atum, ajat le punon pusitame non labangso apor ahut abangke dhorom lapen political alamthe vanvepin pen ilitum Karbi tangte Karbi lo pen ilitum khei angbong chinghon chingrum ra ilitum kemesen atovar le damthu iklonang pen ilitum keche kebe aso aphan kosonsi kiplung pen ketharli pon unji ma labangso non tribal atum aphan lale ilitum chingvai chingsai padopon verlonang. Kaike sitame ilitum cheroktok asai dengponlonang. Tangte lapu-an alamthe than pensi nelihin pen lamthe ripon cheklo. Kardom.